Sekretáriu Estadu Kooperativa Elizari Ferreira hateten, ezekusaun programa sesta bázika atinje pursentu 96. Ba jornalista sira, segunda-feira, loron 9 fulan Janeiru, tinan 2023, iha Bairru Pité, Dili, Sekretáriu Estadu Kooperativa, SEKOOP, Elizari Ferreira informa, kompañia 20 determina ona pagamentu, sei hela kompañia 50 resin mak sei halo prosesu distribuisaun. Ezekusaun parte SEKOOP nian iha ona 96%. I kompañia 40 resin maka, 20 resin termina ona pagamentu, sei hela 50 resin, hamutuk iha 79, 29 hetan ona pagamentu finál, katak la iha konklui ona, i sei hela 50 maka iha prosesu distribuisaun. Nia mós dehan, governu kontinua motiva no organiza populasaun atu nafatin prodús ai-han lokál atu atende merkadu iha territóriu laran. Reportajen Sabina Sansa, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.